perlu yala perhatian yang namanya zakat ini. Karena agama ini, untuk ko loki mitai perkembangan agamata, ko loki mitai kemajuan agamata, tidak boleh lepas yang namanya dana, fulus. Ya. Karena apa Nabitta, "Al-mu'minul qawiyyu ahabbu ilallahi minal mu'minid dhaif." Ya. Orang mukmin yang kuat, segala-galanya kuat, imannya kuat, ekonominya kuat, ibadahnya kuat, lebih dicintai oleh Allah daripada yang lemah segala-galanya. Innallaha sami'un alim. Farada zakat ruknan min arkanil Islam. Wassalatu wassalam ala khairil anam, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihil kiram. Raditu billahi rabban wa bil islami dinan wa bi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nabiyyan wa rasula wattiba. Alhamdulillah wa syukrulillah. Pertama-tama, marilah kita senantiasa memanjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iwe wenni mabbarakkae, engkani malam ke-16 dari bulan suci Ramadan. Ya, ada kata makkeda, sudah separuh perjalanan. Ya, tawa duani insyaallah. Nah, biasa ro peneddingnge, peneddingnge ko tawa duani biasa malessi, peneddingnge mi biasa. Apalagi ko tibu sitoni. Nah, dena. Tomalebbiki hadir, tadi saya berbicara dengan panitia, kada aga pi makessing dibahas di masigitta. Nah, ternyata usulan beliau adalah zakat, ya. Memang iro sakkae anu maladde penting. Onro penting iro sakkae adalah rukun Islam yang ketiga. Syahadat, salat, zakat. Ya. Tomalebbiki hadir, na iyatona sakkae jarang nabahasi paccaramae. Ya, jarang. Ya, secara lengkap, detail, jarang. Makkeda bawammi asakkaki. Ya, sudah. Nah, ternyata zakat itu karena ini adalah rukun Islam, ada rukunnya, ada syaratnya, dan lain sebagainya. Ya. Tomalebbiki hadir, iyaro sakkae mappammula ilantina Nabitta sallallahu alaihi wasallam mancaji nabi, mancaji suro, mappammula turunna ayat aqimus salata wa atuz zakat, masih di Mekah, periode Mekah, sudah diwajibkan zakat. Ya. Ya, cuma depa na terperinci. Ya, bukan sellengnge ada zakat. Cuma de naiparinci makkada aga kongnge sekkeri, siaga persen, niga. Tapi yang jelas mustahiknya harus fakir miskin. Jadi wettunna bunga-bunga iro zakat itu dua mi wedding diterima, dua mi golongan. Fakir miskin. Hijrah Nabitta ke Madinah tahun kedua Hijriah, dipertegas lagi, iro sakkae manessani, makkada siko we sekkeri. Ada haul, ada nisab. Cuma tetap yang berhak terima hanya dua, fakir, miskin. Ya. Nah, iya mana na berkembang, ya, berkembang, berkembang. Akhir hayat Rasulullah tahun 9 Hijriah, ya, satu tahun menjelang wafatnya beliau, turun ayat yang menjelaskan bahwa zakat itu bukan cuma yang berhak terima zakat bunga dua golongan, akan tetapi samaneng asnafin saman, ya, ada delapan golongan. Jadi lengkap ni bicaranna sakkae pada tahun ke-9 Hijriah. Makanja ni, aga kongnge sekkeri, berapa persen, bagaimana syaratnya, dan seterusnya, dan seterusnya. Ya, jadi tomalebbiki hadir, betul-betul perlu yala perhatian yang namanya zakat ini. Karena agama ini, untuk ko loki mitai perkembangan agamata, ko loki mitai kemajuan agamata, tidak boleh lepas yang namanya dana, fulus. Ya. Karena pada minta, "Al-mu'minul qawiyyu ahabbu ilallahi minal mu'minid dhaif." Ya. Orang mukmin yang kuat, segala-galanya kuat, imannya kuat, ekonominya kuat, ibadahnya kuat, lebih dicintai oleh Allah daripada yang lemah segala-galanya, termasuk ekonomi. Ya. Jadi ro agamata de nacakki sogi, tidak melarang kita menjadi orang kaya. Ya. Bahkan memberikan dorongan kepada kita, sogi manekki. Ya. Ko weddingnge. Ya. Tapi miko sogi manekki, ini kan ya, Le. Ya. Tapi akan tetapi agama mengatur, ya, mengatur. Ekko sogiki, makki aturanna. Ekko kasiasiki, makki lolona. Semua ada aturan. Ya. Salah satu aturan Puang Allah Ta'ala untuk mendapatkan rezeki yang melimpah, halal, berkah. Makkeda Puang Allah Ta'ala di lalenna surah Al-Jumu'ah, "Fa iza qudiyatis salatu fantashiru fil ard wabtagu min fadlillah." Ekko purani massempajang, purani mello doang, purani makkasiwiang, sudah melapor kepada Allah. "Wabtagu min fadlillah," carilah. "Fantashiru fil ard," bertebaranlah di muka bumi. Pada jokkano ri lebo'na tanae. Iko guru elo mappagguru, iko padangkang elo mabbalu, paggalung elo mallempong, ala rupana maggalung. Fantashiru. De nakkeda Puang Allah Ta'ala, ko purako massempajang melo doang, onroko ko masigie, matteru, de nakkeda. Fantashiru. Naeloraki Puang Allah Ta'ala bertebaran. Ya. Aja mitu sipulung. Bolo rondang mitu kutu sipulungki, makkada mitu me sama domeng. Bertebaranlah. Aga, wabtagu min fadlillah, carilah karunia. Fadli, fadlillah. De nakkeda Puang Allah Ta'ala, carilah rezeki Allah. De nakkeda Puang Allah Ta'ala, carilah harta. Carilah duit, tidak. Fadlillah. Apa bedanya? Nah, ko makkeda Puang Allah Ta'ala, fadli, pallebbireng, rezeki yang membawa kita kepada pammasena Puang Allah Ta'ala. Iyato nama halala, iyato nama barakka, itellani fadlullah. Jadi, naeloraki Puang Allah Ta'ala pamegaiwi dalle'ta, pamegaiwi waramparatta, pamegaiwi dita dengan syarat melalui jalan fadlullah, pallebbirenna Puang Allah Ta'ala. Tania caina Puang Allah Ta'ala, tania bancinna Puang Allah Ta'ala, tania gellinna Puang Allah Ta'ala, akan tetapi fadlullah. Ya. Kita ketemu masigi, tamaki aga baca, "Allahumma gfirli zunubi waftahli abwaba rahmatika." Iko to tama masigi, Puang, rahmat, rahmat. Meloki pamase. Tapi ko to messu aga baca, "Allahumma ftahli zunubi," atau zambi, "waftahli abwaba fadlika," fadli. Iko to messi, messu. Tania pamase, elo ko to messu. Pallebbireng. Ayatala fadlika, dalle. Halala. Jadi, nappaki pole masigie, nero rammenni Puang Allah Ta'ala mellau barang engka dalle'ta, fadlik. Rezeki yang mengangkat harkat kedekatan kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. De nakkeda Puang Allah Ta'ala, paddoangenna ko to messu, yellau pammasewe de. Makkeda ellau pallebbirengnge, rezeki yang mengantar kita mendapatkan ridho Allah Subhanahu wa Ta'ala. Engka to tu paddoangeng napagguruang Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Eko marekka-rekka i dalle e, ya. Atau makkunru-kunru i, ya. Doa ini juga nelorong itu mellau fadlika, ya. Allahumma kfini, eko siddiki. Allahumma kfina, eko megaki. Allahumma kfina bihalalik an haramik wa aghnina bifadlika amman siwaka. Allahumma aghnini, e Puang, pasogika, pasageneka. Pole ri halalae, tania harangnge. Pole ri palebbiretta, tania caita, tania gellitta. Jadi kita minta rezeki fadlika. Oh, ka dalle'ku Puang, dalle mabbarakka, dalle halala, mancaji ri palebbireng pole ri seseta. Ya, tidak dibatasi bahwa banyak atau kurangnya. Yang penting rezeki itu adalah palebbireng pole ri sesena Puang Allah Ta'ala. To malebbiki engka hadir, zakat ya, kita masuk kepada zakat. Zakat itu menurut bahasa kita lain sekke ya. Ko melo pabbicara Ogi tu sekke, makalale battuan sekke. Ya, ko makkeda Ogi sekke, de nabangka. Ya, de nasape, sekke. Itu zakat bahasa Arab. Apa artinya zakat itu? At-tathhir wa tazkiyah. Kita lain zakat itu appepaccing lahir batin. Mapaccikki idi tauwe pole ko kaddi'e, pole ko ceccengnge, pole ko kakellae, pole ko kalasie, makaccikki pole ko. At-tathhir, mapaccingi warang paratta, pole pega, pole ko ceko-cekoe, pole ko anu harangnge, pole ko ribae, pole ko ceko-cekoe, pole ko ballewe. At-tathhir. Idi mapaccing, warang paratta mapaccing. Itu namanya zakat. Yang kedua, zakat itu bermakna an-numu. Kita lain numu berkembang. Ya, ternyata menurut hakikatnya, menurut agamata, ekko ipassu sekkana warang paratta berkembang. Itajengngi pina mabbarakka, itajengngi pina menceng, itajengngi pina mega. Ya. Gangkanna nagaransiki Nabitta ri makkedane, "Ma naqasa malu abdin min sadaqah, bal yazdad, bal yazdad, bal yazdad." De pagaga caritanna. Iyaro warang parangnge kurang cappu, masolang, rogi gara-gara sekke, sedekah, tidak ada. Bahkan naseng Nabitta, "Yazdad, yazdad, yazdad." Tattamba, tattamba, tattamba. Menceng, menceng, menceng. Ya, ini perlu iman. Ya. Kira-kira kata nateppa ya, dah. Mangkalo tattamba na, nih, na kurang yang riak beda. Nah, itu iman di sini berbicara. To malebbiki hadir. Ya tosi menurut syariat agama, itellae sekke hakkong yajibu fil mal. Appunnang wajib ri warang parang. De nawedding itawari talae sekke. De napaja talae sumbangan, cenning-cenning ati. Ya. Itu aja itu ko cenning-cenning ati pake ya. Mana cenning-cenning ati, jarang mega. Ko cenning-cenning ati. Iko megai kame-kame ati. Ya. De nawedding ko sekke ipake cenning-cenning ati. Siaga macenning? Ih. Ko cedde mi de naratte. Nah. Ke sumbangan wadissa. Jaji, appunna wajib iro sekke'e, de nawedding itawari. Ya, tapi insya Allah yakiki de namasoli. De namasoli, ya. Sekke'na umma sellengnge, rata-rata 2,5. Eko paggalung 10 sampai 5%, ya, misalnya. Iyamiro mega sekke'na tu ko to runtu ulawa ko tu, ko to makkia-kia bunga aga, italani aga barang tambang ako, jarang iro. Ya, mattabbuki ko saloe tappa palaki intang pada biasa banyami riolo, ceritami itu, peleng. Masuli sekke'na basero, 20%. Kongka. Degaga na makkukku. Iya tosi agama laingnge, masana Yahudi, 25%. Jadi Nasrani masuli. Jadi degaga sempu idi sekkana idi umma sellengnge. Onrong nalurengna Puang Allah Ta'ala, bara ipassu maneng sekkae. Bara mapaccingi waramparatta, mapaccing tokki idi atitta. Pole ko kaddie sekke. Ya. To malebbi'ki hadir, aga sara'na? Nah. Aga sara' wajibna ero? Niga kongnge wajib massekke? Tau niga bangsana? Nomor seddi selleng. Jadi, kutana selleng mo mako sogina, paling-paling nawaja tu pajak. Tanya sekke. Yang kedua, sara' wajib. Ko kani koro matu, alhamdulillah. Wajibki. Nah. Ada kakak mero dong, puang, tanpa de utama koro. Mau de utama koro, kasi asing tu. Itu utama mau koro wajib. Insya Allah ini tu mau, Pak. Ya, satu, Islam. Yang kedua, milik penuh. Iyaro waramparang idi tongeng punna. Manessa, nisseng maneng tau makkadanna bapak e, anna ibu e. Tania anu maggare-gare. Tania. Olehnya itu, Eko inreng, eko inreng tania tu anutta. Engka oto icicil nappai 20 jokka, tania apa anutta itu. Pekkogi sekkana, dega sekkana tania anutta, Pak. Annami aga? Japangnge kapang. Jadi iya pada sekkari ko anutta tongeng, milik penuh. Ya. Kemudian berkembang. Ero nai usahata, jama-jamatta, duita berkembang. Wedding tattamba, wedding kurang. Ya, anu berkembang. Agapi tu malebbi hadir, bebas dari utang. Ko engka inretta jatuh tempo, misalnya engka inretta meni waja ko pura matu Ramalang 100 juta. Engka dita ke 50 juta. Dena waji. Megangi inreng ne waji itu. Jadi, ipassu jolo iwaja ero inreng jatuh tempo, nappaki waji masekka. Jadi mo mage kana dita, ekko megapi inretta mele waja na iya dita, dena wajiki masekka. Ya, menurut pandangan agama kita masih dianggap kurang mampu. Ya. Nasaba inreng mi mega. Ya. Mega tongeng sadi karawa tania anutta. Ya, agapi tu malebbi hadir lebih dari kebutuhan pokok. Lebbinna pe timpue. Lebbinna pe passikolangnge ana'e. Ya. Ko to masekka, tappa de' naga manre di bola, de' aja masekka, anre kissa. Taro fanna. Ya, itu lama'na ro. Agapi tu malebbi hadir, nisab. Ero tala nisab, genna. Ekko gaba siddi to tellu pikulu sitengnga, contoh. Ekko di naratte pi angke'na 85 gram, mungkin sekarang hampir 50 juta mungkin. Jadi ko 10 juta de' nawaji sekke, 20 de' to. Nagenna pi na angke'na 85 gram emas baru wajib. Itu namanya hisab. Itu namanya nisab, ya. Kemudian selanjutnya adalah haul. Wettunna yabbereang. Nah, ekko padangkang, pabbalu, ulaweng, tassiseng sitaung irekeng. Ekko paggalung, wettunna yengngala ipaneng irekeng. Nah, itu. Jaji mero waji ro, isaliwanna iro dana waji. Ya. Selanjutnya, aga rokonna, aga parelluna. Nomoro siddi, parellunna sekke'e tonnia. Amo de' nayoki, amo de' naipau, namo de' nabacai panitiae, assaleng pia ti niakengngi sekke'na ulawekku, sekke'na aseku, sekke'na duiku, sekke'na dangkangku antara idi dengan Allah. Ya, jadi pasilengengngi sekke sumbangangnge, ko nia'e. Ko degaga nia'na, sekke asenna. Senna. Ko degaga nia'na, sumbangangngi. Ko engka nia'na, iyanatu sakka. Ya, innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa, nasabutta. Tania alaloki, niaki ko masekkaki. Nah, sebahagian anre gurutta, ko sekke melo yabbere, makanja ko yoki iko, misalnya amplopna. Zakat dari Bapak Haji Anu. Ya. Aga tujuanna? Nomoro siddi, ngerangi bara. Oh, purani masekke. Iyaro de' pengka bere tau waji masekke ngerang. Oh iya, de' pengka. Ya, mancaji papparengngerang ri tolengnge. Jadi itu namagaga, tidak mutlak itu maka ko yopi asengnge tappa meloki aseng, de'. Yoki asengnge iparengngerangi, dakwah tau laingnge bara mabbere tu. Kada. Maloppi galukku ni iyaro. Kenapa? Ya, de' pernah ko mabbere-bere sino ku tau. Mabbere itu masiri. Jadi engka tau moki asenna na de'na tetap dia ikhlas. Tapi engka tau mo de' noki asenna na de'na ikhlas. Kata ceritana ro, mabbere di mega ko masigi e, de' noki asenna. Ko mani pasae tidak kebbi tau, kada he pole mana mani mattarawe. Konroi Nurul Imam, apa tu kalosi? Kada, "Oi, pole ka. Terlambat ma lettu, na tapu ya ada nolo." Oke. Engka ko mengkalinga teppu-teppu sumbangan tanpa nama. Kan de' asenna. Kata, "Wah, engka tau, weh, tanpa nama de' asenna." Nah, kayaknya itu. Gaga. Jadi aja lalo takkada ko yoki ni, berat kepujian ni de'. Yoki supaya monro ko aleta kada, oh, purana maka. Leppani inreng Puang Allah Taala. Tau laingnge wedding tertarik. membayar zakat. Itu kepujiannya, nah, idi mi nonroi. To malebbiku engka hadir. Yang pertama niat. Yang kedua adalah rokonna sakkae, parelluna sakkae, iyanaritu muzakki, talai muzakki pada idi manenna, tau engkae maka. Muzakki asenna. Ya. Yang ketiga adalah mustahik, tau sitinaja tarima. Nah, arua golongan. Yang keempat, waramparangnge ro melo isakkeri. Asega, berre'ga, ulawengga, duiga, salakaka, dangkangengga, taneng-tanengga, itu namanya waramparang. Jadi lima, termasuk rokonna italae sakke. Sininna to malebbiku engka hadir, urampeni kira-kira galung na ciddi, ya. Galung, Pak galung, ero galungnge. Engka biasa makkutana makkeda, masoli-soli ji idi paggalungnge. Ya, engka biasa to taneka ero. Ibandingi naseng padangkangnge 2,5%. Naseng paggalungnge naseng 10% atau 5. Ya, rata-rata di Indonesia 5% karena ada biaya. Ya. Makkeda de itu paggalungnge, alasanna namasoli sebagian ada gurutta makkeda, itu paggalungnge makanan pokok, berhubungan sibawa atuongenna tauwe. Ya. Namo de gaga dui, engka mo, ko engka mo berre yanre tuoki tu. Namo ya sulappai di, ya angkalungngi, ko de gaga anre, mateki magakana. Pa de narulle manre di. Ya pokok engka berre, namo de gaga di. Aga ni ala pakanreng, ya sini ada berre. Itu salah satu alasan sehingga iyaro anu yanre makanan pokok itu yaseng icedde sekkana. Nasaba berhubungan sibawa atuongenna tolinoe. Yang kedua, iyaro di tau tongngi sekkeri. Misalnya engka dita 100 juta iya taungnge. Wah, tataro bangngi ko bangnge, tau pemeng 100 juta lebbi pangka bungana. Iwaja si ko to, asalakenna si tau iwaja si. Engka tau naseng, wasa ko purani sita dena iwaja to mate. Oke. Apa nyawa apa tu? Tau-tau. Iya tosi narekko ase, engka paggalung taro misalnya, ko bolana ka, 100 karung. Iye we taungnge we nanrei 10, aserapi monro. Dena nasekkeri to pemeng ero aserae pulona. Engka pa baru menre matu nappa nasekkeri. Iko moro tena parakai ero 10 taung ero asena, dena nasekkeri. Tapi ai, magani muanre ko asola, ase lau. Ya, ya apa nange ulawengnge tau-taung, die tau-taung, padangkangnge tau-taung. Ya, jadi aja gaga mangingi. Aja ga mangingi makkeda, "Cuma mangingi bakka ti massekka tau-tau tu pale." Ko caki massekka, pakurangi agagata 85 gram. Misalnya ta parakeki agaga di angkana 84 gram. Dena sekkeri. Ya. Tapi makanja ni ko massebbi garang, supaya mega sekkana, mega agagata. Ya. Sininna to malebbiku engka hadir, iyaro di paggalungnge, makkeda Puang Allah Ta'ala ko Korang malebbi, "Wa atu haqqahu hina hasadihi, yauma hasadihi, wa atu haqqahu yauma hasadihi." Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Passui appunnanna sekke'na wettunna ipaneng, wettunna yengngala." Jadi makanja iro narekko depa nalettu bolae risseng memanni. Siaga karung lesso darame, depa nalai pakkompae, depa nalai ledengnge, depa nalai otoe, hitung berapa karung semua. Nah, zakatnya 5%. Ya, zakatnya. Namo depa ni abberasi lalona, yang penting rissenni. Oh, 100 karung. Oh, ko 100 karung berarti 5 karung kapang? Ya, 5 karung sekkana. Wah, de tope ro nacappu e. Aserapi pulona lima monro. Pak ini juga, wih, mate na nataro sekke, bangka ka. Ih, kenapa mate na? Aserapi jero pulona lima yala. Lima miro yabbereangnge. Ibu cina igilingi, yabbereangnge aserapi pulona lima yala. Lima mate tongan itu. Mega ro pakasa manrasa kaya, ih, tapa manrasa. Ih. Iya to miji to massekka ko mega taduppa. 13 karung. Nappaki massekke. Duppaki ase 5 karung. De'ga sekke'na, anre maneng mui. Mega pi. Ya. Nama bikin hadir. Jadi kira-kira ino cedde paggalung ini jolo cedde, tengngerangi. Ko loki mabbarakka puliatta, bisisata, aseta, terutama di paggalungnge, iyanaritu tengngerangi sekke'na. Ya, Ipano-pano, insya Allah ko makaccingi sakka, insya Allah lancara ipammasena Puang Allah Ta'ala, termasuk bosi pammasena Puang Allah Ta'ala. Lam yamna'u zakata amwalihim, de mutahang naseng Nabitta sakkana warang paramu, illa mani'u qatrah. Eko mutahang sakkae, natahati Puang Allah Ta'ala bosi pammasena. Laulal bahaim la tumtiru, bikin tete olokolo'e. Nassia Puang Allah Ta'ala olokolo'e, nassia buah-buah, de napabosini. Eko de gaga to massakka, massimi Puang Allah Ta'ala buah-buah mitai ulae, agai ko mero olokolo melo minung, sehingga napabosi. Jadi bahaya itu terkait dengan bosi pammasena Puang Allah Ta'ala, tergantung dari bagaimana kita membersihkan harta kita, termasuk ini paggalungnge. Nah, ini jolo, insya Allah, sudah matu sambungi pas 20 menit. Ya, mudah-mudahan apa yang saya sampaikan pabarakkai Puang Allah Ta'ala, itu salama lino akhirat, billahi taufik wassa'adah. Wabiridha wal inayah. Summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.